Assalamu alaikum warahmatulláhi wabarakátuhu. Cúkuriya gorír hár Ruáingga murubbi ókkol, decór bútore baáre asó de zedún maa bóinain, báiyain, beggúnoré salam ar dua. Macá Allah, alhamdulillah, añár boro bái mastor Nurul Amin sábor hañsé ekká mulakat óitte aiccí, ekká ziyara aiccí. Te báiye hámica aiyót ailé mottor ekkán hotábattára hoó za, ya di motto hoói falla, tin motto ne di motto. Toi ofadar manúic Ruáingga koumolla, añár boro bái. Tóile ibáre añí fosón gorí, hámica koumolla buli jozbar babute ziyán koumoré mocora diya foré, híyan hámica diyaiyér. Ar bicí báiyainde murubbi ókkol yían, onora bicí maincé soór, beggúnor cúkuriya. Añí to cóñço manúic, añí bos 2 minit hánika onoráre ekkán mocora diyum deki buli hoilé, añárattú ettefakor homi bicí yó. Hár murubbi ókkol decór bútore baáre asó de manúic, zetará rifuzir kemot asó, e decór mazé, ar decór baáre bout, bout decór mazé añárar murubbi ókkol báiyain asó. Te onora ekkán ettefak sis ano. Ettefak sis hoóde jiníc ano. Ettefak hoóde yíanor mazé añárattú homi ónor zoriya. Tóile ettefakor mazé homi ónor zoriya buli añárar koum hálotor beggún naat finan dahá zar. Ziyán óiye, zeddúr óiye, nosífor mazé ziyán asé yían ói zai foribó. Mon goré enno kessú no hoi, kessú no gorí zodi nosífor fáisala hoi boi táile yían honó ham no óibo. Añárattú zeén niki hálor zuar faní aite bicí asté asté aiyé, kessú thaim fore hál ful ói zagói. Bolke gudá háñçi báñgi ar uddá faní gole goi. Ekkán mesal dite, ze decór koum hé decór mesal diya foredde. Tóile amottú asté asté homi zaite zaite ekkuare faní hálor tolat zagói báça, ibáre báça hoó, báça ói zagói. Yá yó dekídde lamba thaim dóri añárar koumor murubbi ókkole, añí óite onora óite ze zeddúr báfa sinta gorór, beggúnor cúkuriya. Mon goré añárattú hámica báça kellór. Báça ódde kiyólla biyaramman onora añára beggúnottú báfi faron sa. Añárattú homi kellór. Ettefakor homi, siyasotor homi, kanun usulor homi, ezzonore ezzone ehteram izzot goronor mazé homi ór. Tóile añárattú assoriyot, umor ola manúic, tojurba asé de manúic, elóm foijjé de manúic, hás gorí ziín héndilla kessú murubbi ókkol, juwan ókkolottu ettefak ói faron sa. Añárattú honnán hon thaimot gorá forer, honnán tíya gorá forer, honnán salu gorá forer, héndilla kessú sis añárattú network banaiyaré ekkán noccó plan banaiyaré rakí faron sa. Enno añár báfa añí hoót así, ar uggúa murubbi ar honóggua báiyainde honóggua partir namor fore duñrat asé, gorát asé, añí hoói no fari tuñí ki goródde yían. Ar uggúa murubbi ar uggúa tonzime híba ki gorédde yían ubáye no zane. Étolla buli añára hémmikká zaat así, ór mikká aái no fari. Yián añár torfóttu mocora. Añára, añárar ki nam hoóde 1960-or baade dóri zeddúr siyasot óiye yar age no zair añí. 1960 óite 1970-or baade dóri, ki nam hoóde 80-r baade dóri, hás gorí 90-r baade dóri 2012, 2019 foijjonto añára hár ekkán hamor mazé kamiyab kiyólla ói no fari. Añára zeto oto fisé edda nise kiyólla zai. Yiánoré hár uggúa báiyainde morotfuain hísafe, Arkanor mirasdar añára, añára Ruáingga koum hísafe, mui óite onora óite, añárattú hé sissanoré báfi faron sa. Híanor mazé kiyór homi asé de yían fura gorí faron sa. Ibá eén goijjé, ubáye eén goijjé, maincór háta dahái dahái, maincór hosúri dahái daháiyaré táile noóibo. Añárattú Ruáingga komando uggúa becá bicí zorurot. Ruáingga komando añárattú garanti laibo, zetodin Ruáingga koum así, hétodin añárattú Ruáingga komando añárattú hámaha laibo, Ruáingga armi, Ruáingga armi añárattú becá bicí zorurot. Hondilla goillé torki óibo, keén goillé añára uggúa endilla tagot banai rakí faijjúm, yiánolla buli onora hár uggúa báiyainde murubbi ókkole mocora gorónnan bála óibo. Kiyólla, ze zeddúr goijjó beggúnor cúkuriya, ze zeddúr meénnot kucíc gorí aiyór, hár báiyain hár murubbi ókkolore añí cúkuriya adai gorír. Añí uggúa cóñço manúic, añí uggúa Ruáingga pablik hísafe, añáttu onora murubbi ókkolore ekkán mocora dibálla hók asé hísafe añí hókkan adai gorír. Aijja añár bái mastor Nur Alamin sáfor YouTube cenelor mazé aiyáre Voice of Rohingya bálla namáttu foráigiyói. Ba, ar kessú aññí zeddúr zano yano, añár boro bái onoráre kessú hoibó. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu, onorár bái Idris Nondahalir. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Idris bái, íba añár Ruáingga bái, añár cóñço bái, íbare aññí cúddo cóñço bái dilla gorí, aññí íbare ador gorí, respect gorí, muhábbot gorí, íba hámica aiyé. Bála manúic, koumor dil asé dé manúic. Ar hás gorí añára Ruáingga báiyain ókkol hoóidde ri, hoóde ite asare support goré, uite asare support nogoré. Uite asare support nogoré buli ite añár ducmon niki? Uite asare support goré buli ite añár bái niki? En no. Añára beggún báiyain. Asa hoóde íba añára honó tammu mitar no. Gas zot saide tammu mitar no. Asa hoóde íba gom hóraf basí de mitar no. Asare support goró dine support goró, asare support nogoró dine ar uggúa endilla thémor do bano. Añárar notija ekkán, notija ekkán. Ar zonor bonnai no goijjó. Ar zonor bonnai no goijjó. Asare support goró dine asare support goró, ya asar kanun kaidar uore goró, asare support no goró dine ar uggúa thémor do bano, afosor mazé maramari no do, lagalagi no do, ode ode ducmon. Añára destination or mazé zaibolla kucíc goró. Alhamdulillah. Bos yían, buijjó né yá? Toi íba za asare support no goré, íba asare support goré, íba ducmon, íba añár bái en no. Ze zibáre support goró no goró, yían tar uore ektiyar. Mogor añáráttu thémor do hár zagar mazé bana foribó, thémor do no táile koumi or honó izzot no táke. No táke. Aijja duniyai añára magoinna buli hoór, kiyólla añáráttu thémor do nái de tolla. Thémor do táiyare kessú añára thémor do luksamu, zeén niki Moge dehár, Kecenge dehár, Keyinge dehár, endilla añára luksamu mazé mazé zodi deháile, toi añára kessú kimot táibo. Min Aung Hlaing honó Allattú aró boro no. Min Aung Hlaingoré dhooró de tuáñra, Min Aung Hlaingoré dhoora no foré, dhooró, Allaré dhooró. Añára eén goillé Min Aung Hlaing maribó mala, eén no goillé Min Aung Hlaing no maribó, eén no. Añára endilla golti rastat zailé Allaré ki juab diyum, sóiyi rastat zailé Allattú ki faida hoiyum, yían báfi aró goró. Ze ham goríba goró, Allaye fosón goríbo de ham goró. Alhamdulillah. Nizor hamor zoriya, uggúa haiwanor uore, uggúa mani nizor koumor uore, uggúa mani Allah banai de kissúr uore uddúa nizor zoriya ferecani gán no ók, hótara gán no ók. Bas, yían loiyaré nizor koumor faidalla, nizor dinor faidalla, nizor wotonor faidalla, nizor right olla, nizor justice olla ziyán gorá asé, yían Allaye fosón goré de, e rastar uore adde, huzuror torika mozin goríbolla hoóidde báiyain ókkol. The Voice of Rohingya TV íba, añár TV no, añár abas no, tuáñra Ruáingga beggúnor abas íba, tuáñra Ruáingga beggúnor dilor bútore abas. Honó uggúa Ruáingga gorib ók, tongor ók, elóm dara ók, elóm sára ók, hala ók, rañga ók, Ruáingga óile óiye, tar dilor bútore honó ekkán ferecani, ocántir abas, koumor abas, dinor abas, nizor wotonor abas zodi dito mone hoilé, The Voice of Rohingya TV íba házir asé. Etolla añár bái Nanda Ali Idris bái zodi ailé hámica íbare hoi, Idris bái, onor dilottú ki abas ekkán añára koumolla dibi yían do. Aijja macállah íba bout din bade añára dol óite aiccé. Íba añárare sóiyi abas diyé, beci cúkuriya íbare. Toi añára Ruáingga baf báiyain ókkol, onorare yó beggúnore dhoóñr salam, cóñço gindore dua goríyare ain. Beggúnore dua salam goríyare ain. Aijja yían bondo goillám de. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu.